мәңгі еуіндзің қорионы мәң қорион табанды бұрат орын шулықшы, ұршулықшы Баты Базарович Базарон тұрығын еуін. Бұл босырлетілар ажыл е болдық бәйға. Мәңгі еуіндзің дүшін қорион хо Совет армей бұрылды албы хыжы, албанға табегдат хыжынген колхозның хонені үркелікші болдыры томилогдығын бәйға. Мәңгі еуіндзің таби еуін хо Наханенға эсіз құрықтыр қорен әмігі Удинскі нөй хоненді худулу. Селінген ұйыры автор Баты Базарон шылығыды поздерігігін соғылолбарі қиблуылығын юм. Ушо тихыды Советский Союзе герей Дарма Жанаевы Батыршығынуды қаруылығын поэмы бүшірі томилуылығын байға.